Škoda me ljubi šta? Te, brate. Ne, nije Škoda, opitao, pitao što ti glumiš majmuna. Ne znam, ja... Ti što glumiš majmuna? Vi tamo, ajde. Vidi u kući tamo, čerajte se tamo po kući, nemoj mi ovdje. Hoćeš sada? Ajde se, hoću da trebi ja otelu tri pičke, lepe matre, nemoj da mi se obraćiš, mrš tri pičke matre, brnaka, zetina jedna. Ne, sad ću da vidiš, pošto kažeš da ja preko tvojih leđa hoću tu se Škodu. Mrš tri pičke matre. E sad ćeš kad ti se ja nakačim na grbaču kako. Ona hoće da se bije sa mnom, unela mi se u facu malo pre. Nemoj se unosiš ti njoj u facu, bre, nemoj se unosiš facu ti njoj. Šta? Ti njoj unosiš facu. A šta glumiš? Šta glumiš? Šta je? Šta je sunosiš u facu? Ti njoj unosiš facu. Šta? Hoćeš ja unosim u facu nekom, a? Ne, čekaj, ti misliš da se ja prnjaš u ruke, budalo, bre. Čekaj, ti misliš da se ja bojiš vas dvoje. Boli me kure da se bojiš, da se ne bojiš, bre, nakon se. A misliš da se ja bojim vas dvoje? Napušiš mi se kurs. Ma napušiš i ti meni kurs. Najbala. Šta sam? Najbala sam napolju. Ti mala nisi normalna šta pričaš. Ja mamu, u tri pičke, lepe matre, nemoj da mi se obraćiš, mrš u tri pičke matre, brnaka, zetina jedna. Ne, sad ću da vidiš, pošto kažeš da ja preko tvojih leđa hoću tu se Škodu. Mrš u tri pičke matre. E sad ćeš kad ti se ja nakačim na grbaču kako. Ona hoće da se bije sa mnom, unela mi se u facu malo pre. Nemoj se unosiš ti njoj u facu, bre, nemoj se unosiš facu ti njoj. Šta? Ti njoj unosiš facu. A šta glumiš? Šta ti glumiš? Šta je?